Ыал буолуу, дьуору хаҥатыы, аймах хаан быһыытынан үүнэн-сайдан иһии киһи орто дойдуга кэлбит аналын биир мүччүрүйбэт сокуонунан буолар, ытык иэһинэн ааҕыллар. Үөһэ Бүлүү улууһун ытыктанар ыала Васильевтар дьиэ кэргэттэрэ аал уоту оттунан, алаһа дьиэни тэринэн, ыал буолан бииргэ олорбуттара үйэ аҥара буолла. Сиһилии кэлэр матырыйаалга. 1966 сыллаахха муус устар 22 күнүгэр Саха АССР Үөһээ Бүлүү оройуонун Үөдүгэй нэһилиэгин сэбиэтигэр эдэркээн уоллаах кыыс сиэттиһэн киирэн сокуоннай кэргэнии буолбуттарын кэрэһилиир күндү докумуон илиилэригэр тутан үөрэн-көтөн тахсыбыттара. Ол кэмтэн номнуо бүөн хаар үллүктээн, соччо ахсааннаах сандал саас эргиллэн кэлэн Василий Андрианович уонна Ибарура Марковна үйэ аҥарынан түгэр курдук долгуйан, эдэр саас тапталын туоһута буолбут кыһыл көмүс биһилэхтэрин атастастылар. Кинилэр тапталлара сайын сатыылаан турар кэмигэр Василий саҥатык иэһин толорон кэлэ сырыттаҕына киинэ көрө барбыт үтүө күннэриттэн саҕаламмыта. Онно манна кэпсэтэ-кэпсэтэ дьиэбитигэр аргыстаһан кини дьиэтигэр хаалаан мин дальше Гагарин улицаҕа олоробут оччолорго. Кыһыны быһа билсиһэн кэпсэтэ-кэпсэтэ онтон саас дьэ муҥутта сүүрбэккэ сүнэ ыал буолбуппут. Василий Андрианович тырахтарыыс идэтин баһылаан өр кэмҥэ ойуур хаһаайыстыбатыгар үлэлээн Сайынын элбэх ойуур баһаарын умулуннарсан, кыһынын от-мас тиэйэн дьон-сэргэ махталын ылбыта. Онтон Ибарура Марковна бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсар диэри атыы-эргиэн, суот-учуот эйгэтигэр үлэлээбитэ. Ытык ыал буор дойдуга кэлбит сирдээҕин ылларын толорон анаабыт курдук кыыстаах уол оҕону төрөтөн, сэттэ сиэн, биэс хос сиэн эһээтэ-эбээтэ буолаллар. Бэйэ-бэйэни туристартан ордук үчүгэй суох. Оччоҕо олоҕо олорон. Оннук буолар. Үйэҥ арынан түгэр бэйэ-бэйэлэригэр бэрсибит мэктиэ тылларын кэспэккэ, дьоһун-мааны ыал дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктаналлар, үтүө холобур буолаллар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.